Ei sahitto ar sudo manore develop guribar udik ninei je tamajagan ecche ami iyot gurir. Ei tamajat tubo age Manbola Soba Nanu, jibe amar Changma Samajik Rejjo Porisodor harbari goda rejjot. Se loge tubo age, iyot ekka age tubo elo amar muluk gorba Manbola Manoj Kanti Deb. Se loge tubo age amar iyot gorba Sunanu Diba Chandra Rangkhol, Manbola MLA. Se loge iyot amar dejchulottun dhurinei suru gurinei judo judo jagar mai murubbi lok bekkunore mo toppettun juju gojang. Se loge iyot jidukko jat hoj peye, jador hoda hoj peye, jador sudom hoj peye, jattore hoj peye muluk hoda hole gele, jikko tumi iyot tubo oyogi, se bara judo jadottuno jigune ecche ei tamajagan sebatte tubo oyondi, mui tarareyo mo toppettun juju gojang. Begottun bej huji obar lak, iyot amar murubbi nanu dagi, goda harbarigun, goda Tripura rejjor nanan hona gonattun ecche tara ama iyot tubo onei, ama ei holabure rong songe guri pude tullondi. Ecche je program-an ami gorir, mui ei bego age hoyong tomare, jade jat togai, ui iyot bego ugure lega age Changma lega loi, Changma lega loi bego age lega age, jade jat togai. Mane ei program-an guribar udichan olode jade jat togai, siyen bekkune hobor po. Te senottei iyot mui no genei thei no parongor, ekka ekko je git gan, ama iyot goda pittimir Changmagunor gido abil, amar buk puleye gurinei ami janangan hole magen monot il pei. Sunanu Obikkomor aju tubo agegi, tar git ikko mui jindi jang sindi manuchunore gei sunangoi. Tar ekkan interview-t mui sunyonge, te jekke Biju Mela decche, Biju Mela dene jogot dekke gi paikhana, prosrabagar lega age, Machmara Biju Melat, Pejattolo Biju Melat. Sekke te mono duk guri oyede. Ini tumi hitte huji duri duri sanjuri legor? Changma hodadi aguni sal age, mudo sal age, hitte no lego tumi sini? Hitte tumi prosrabagar paikhana lego? Se anye babotte jat hoj peye, jador hoda hoj peye gidor habil, ama Sunanu Obikkomor aju ecche iyot tubo agegi, mui ta gidor sur, ta gidor hotta ekkan tomare gei sunebar sang bab-bei ma-bon lok. Hure ano, hure ano jattore, dole dole joda goro begore. Gonge tulo, gonge tulo bulbuli, e mulugo dago jodo geng huli. Mui hojoli gurim, amar aju, bekkunor hoj peye aju gidor habil, je gidor hoda loi goda pittimir jat beigunore egottor guribar daguni diye, sei Sunanu Obikkomor ajutte ikko biret guri ado sabor dida bab-bei ma-bon lok. Jai hok, ami hobor pei, amar ei program-ano nangan International Chakma Literary and Cultural Festival 2018. Iyeno nangan olode, tar nanganot ami hobor pette tar meaning-an hi, ta aim hi, ta lokko hi, ta uddeccho hi. Siyen aro ami bujei dibar hono goroj nei. Changma hodadi ek hodai hodo gele, ama jador hoda, ama jador sudom tidop guri ragebatte, ama jador bek hiju thai thik guribatte goda pittimir Changmagune egottor oinei ekkena temmang gorana. Iyen olode amar se begottun bej udichan. Halik, mui ekkan hojoli ragem bab-bei ma-bon lok. Ecche Pogodangi holabu sej oi ai. Gelle, gelle no noi, ejette hille holo bidire nanan papers, judo judo research guriye, tara research paper, hi mane bijreyon tara, hi hoda suppeyon, hi mane gurile dol obo, se anye babotte lega, tara mane sidu puribak, judo judo manye judo judo topic ninei. Te siyot Siyot do ami thedong noi, siyot jara scholar, jigune mane research goron, tara thebak. Mottor, mui ekkan hoda hujuli ragem, iyot jidukko ecchon. Ei Changma lega pidobbor ragebar, Changma sudom baje ragebar je amar tamajagan ecche or, iyan sedokkon song amar successful no obo. Jedokkon song ami ama borbonnore didi dagibong, bei no daginei. Jedokkon song ami ama pijengabore pisi dagibong, mojengabore masi dagibong, muji no daginei, pijei no daginei, sedokkon song amar ei Changma jador sidiye, amar ei Changma lega sidiye, Changma hoda sidiye gurine babe ma-bon lok, ami ajol jagagan suk no hebongoi. Senotte amar ajol haman jiyen, haron Bangla hodadi ekkan hoda agede, "Matribhasha matridudher soman." Ma hoda, je jatto ta ma hodaganore respect guri no jane, man di no jane, se jat pittimit baji thei no pare, babe ma-bon lok. Senotte mui hujuli gurimme, bana naj gan noi. Naj git do balok din duri dekke. Ecche Biju Mela guri jette 40, 45 bojor bidi jalloi. Protti bojor naj oi, protti bojor git suni, protti bojor neta montriye bhason don. Amar hi or? Side guribar bisoy. Senotte ei program ani hitte or, hitte lakh lakh tenga horoj odon, hitte hajar hajar manuj thubor, hitte dej bidejor manuchun egottor obar side gurir, iyeni amar side guribar goroj. Mui hujuli gurimme, je je jagat age, jador balit gorode, montri-o no pore, biret officer-o no pore, biret bebsayi majon-o no pore, jador balidi ham ikko jumbola, ikko het hitti guriyeyo guri pare, judi tattun jador baledi ham guribar moto mon thaide oi, bap-bei ma-bon lok. Senotte jenei, iyot judiyo tubo nei, mui bektigoto bhabe mui tare mo bor bei Kusum Kanti da, Kusum Kanti Chakma. Te Unducche Boiddo boyo likke te, Unducche Boiddo story bo, jibe ami film agare dekkei, siber ligiye boyo te. Sunanu Kusum Kanti Chakma te ecche nei, te saguri sutri Shillongot age. Te ekku topic likke te mui sibe jaga jaga jidu jang sidu hong. Brain drain. Ekkan hoda agede brain drain. Ei jukkot pittimir manujor mai, ama jat beyune brain drainor hodaganot gurmil gurinei pakkadon. Hingiri pakkadon? Changma jadot ama soba Sunanu Santi Bikash Changma, Dudugor secretary, te hoi jeye, huttun huttun Changma ecchon. Nanan jaga jagai, deje deje Changma jat bhei agon. Judo judo jagat, biret biret postot, dangor dangor postot tara saguri gotton, establish oyon, Canada-ttun duri suru gurinei America, France, Japan, London, jidu jedak sat, bor bor postot establish oye Changma jat bheigun agon noi. Halik se jat bheiune Changma jattotte mui hissu ekkan gurim, se mentality gan tara idu nei, bap-bei ma-bon lok, aji jiyegoi. Je karone hola jatte ye Changma uno hoda judi ami suni, tara hodagani Bangale Changma hoda hotte dokke dokke oi jiyegoi. Laj guribar bisoy. Changma jado nei, ami Changma hoda judi no jani de oi, sekke ama mon hudu lugei thobo. Ek somoy elo, judo hoda hoi janile ami mane bar guri, nakko ojol gurine berei. Ingreji janile, judo judo hoda janile magen, begottun mui ponditto. Siyan ami mone mone babi. Hintu jador hodatte, jador baj, ma baj baje ragebatte pittimit je judo judo jade poran pojjono bilei duon. Rajpodot poran bilei dine muri jeyon, se hoda ami puri pelleyoi. Je harone ama next generation, mo boyocche, mottun sigon, mottun dangor, hiye mottun babo somanye boyoj. Ikkine bor bonnore bei dagode laje. Ikkine ami didi dagi no parile ami sujug, ami sunjug no pei ami monanot. Iyen ei obosta olode ama jattur. Pittimit jador hoda aji jenei pittimittun jat luge jai. Example olode Andaman Nicobar Dippunjot Bo nange ekko tribes. Tarar bego last-e song ekko buro mile elode baji. Je buro mileboi Bo jador hoda patto. Je buro mileboi ta nanganot Bo gurinei ligi do. Mo nangan Sombulal Chakma, suppose Changma hine mui Changma, te bile Sombulal Bo, ekko Bo tribes. Se Bo tribes-o Pittimittun aji jiye goi de se buri muri janar loge loge. Karon je judo judo jattune elak, tara bekkune judo jador loge miji jiyonnoi. Bana ekjon guri roye de, se buro milebo. Te muri jeye, ta jattiyo bojje. Te senotte 2012-ot sombhoboto ama aju, Ubikkomor aju, jekke te Biju Mela decche Tripura, tare ekkan interview loye. Te hoyede, ikko sentence hoyede, se sentence ta interview gan, mui bare bare earphone laginei suni dung se interview gan. Siyot te hoyede, ami judo jador loge thagode thagode, mix culture-or loge thagode thagode ami judi hoide oi, hugurbo bazarot jenei ek tukra mangso aninei heyegi, siyen je ami bujibong. Ar judi mui judi honge oi, hugurbo bazarot jenei ek doma era aninei heyegi, siyeno ami bujibong. Te ama Sunanu Bikkomor aju hoyede, poille sentence-o no hoinei, jeror sentence-o hona, je hugurbo bazarot jenei ek doma era aninei heyegi, se hodagan ami hodong, hugurbo bazarot jenei ek tukra mangso aninei heyegi no honei. Henjan bap-bei ma-bon lok raji agon na nei? Karon ini ami hode laje, ami hode dore, hone manye ni hissu hobak, mor ni hono khuti obo. Mo hoda olode, jot jat baji no thebo, sot tui hene baji thebe be? Dorebar lajebar hissu nei. Ama jat, ama jador hoda baje ragebette jene amar bole bole gora puribo siyen. Ho puribo de. Se siyot laje nei. More ni hono ekkana se anjuri no hole man osikkito mone guribak, illiterate mone guribak, degree nei mone guribak, se anje sidilo ami bojjene no obo. Dejchulot, dejchulo manjuloi mui onek somoy, onek somoy nitto, nitto hoda hong Facebook-ot, WhatsApp-ot. Hoda hode hode mane bej bak, mane Bangla hoda di hoda batta hon. Nangano bujo gorone nang no hon, naman. To naman hi? Hintu ami do nam no hoi, ami do nang hoi di. To nangan hi? Ei babotte balokkani age. Idu Tripura du siyanni. Mizoram gele ekkena, sidu ekkena beye, bei bacche, bei bacche Changma hoda suni pai oi. Ami idu yo, amiyo mix oi jeye oi. Judo jado loi thakke thakke ama hodani hundi hi or ami hobor no pei. Senotte uj kuj lobatte bap-bei ma-bon lok ei program. Mangana mangana nole jar hei hei, durot durottun ei ei. Dejchulo manuchunore dagi ani ani, hana hona tara hona ecche hongotte aju dagire. Sunanu Mrittika Changma, sidugor bhasha somman puroskar peye dejchulot. Kolkatattun te lega pora guri jeye Santiniketonot. Ei anye mane gini gini manuj amar agon. Mui tarare hongotte ecche. A hono mode hebade ai bana, banabat. Ekkan guri gondo thon age, labra. Ek dagi hon labra, ek dagi gondo hon. Mui ikke sinore labra yo no hong ar gondo yo no hong, pajon thon honge. Pajon thon mane do jiyen pai mije mije ranana do, pajon thon. Te pajon thon noi heyon, aro del elo. Ei se banabat hei ai bejara une hosto padon ni, hitte hosto gurir. Ei hosto ani guri gurayo judi gorot jei jai didi dagi oi, pisi dagi oi, masi dagi oi, lab dilo ni ekkena ei program an goranar. Bekkune lajebak ei hodani hobar. Ta mui hintu sin no hong. Aju mui ikko git baneyonge, to hodagan suni sunai siyen. Bei bodole mui didi no dagong, mujibore honodin masi no dagong, sora tumoro buj babi paron, lega pora no jane hoi paron, na siyeni loi eje jai, na heye suloi na porai. Mui ikko git baneyonge aju to hodan suninei. Senotte ei anya program gorode sekkete ami success obonge bap-bei ma-bon lok. Jedokkon song ama monanore, ama solon pironanore ami bodolei no paribong, sedokkon song ono success noi. Te senotte ecche iyot ar hobar ar hi age? Balokkon durine tumi hoda suni jor, ladi guli guri hoda honayo, bej sotte ton hanayo je nitto hade hade sotte tonano je sot no lage. Te ajar ok, hoda jotoi gom gom hoda ok, sunode sunode je gom no lage agi oi. Te ama harbari nanu dagi o jar hadon, bekkune jar hadon, hakkene naj git arombo obo, bekkune naj git sebong. Se loge, bana jerodi ekkan hojoli ragemme. Iyot ekke sobabot, mui ajure, jekke tara agedi ecchon sekke mui hojoli gocchong. Iyot Mizoramottun o agon, video recording or iyot, upload obo hobor pang, Facebook-ot hakke dibak, don ole ek dagi live Facebook-ot dedon, loge loge sadon deje bidese. Iyen amar soler. Senotte dej sulot ar Mizoramot theye bab-bei lokkunore hujuli gurimme. Lega legi Mizoramot gurile magen Changma hoda loi no goron, Ingriji loi lega legi goron. Dejhulot lega legi gorile magen Changma hoda loi no goron, Bangla hoda loi bej lega legi goron. Sette mui hobar semme ekke open. Line nei gurinei, dor nei gurinei. Hobar semme Changma hodadi lego. Sahitto are hoi? Hotte hono ekko jadore sinibatte gele ta jador sahitto age rini so. Ta jador sahitto hottoman develop. Sinore dor hari nei, se jatto hottoman develop tumi sini pariba. Gom gom manuje hoi siyon noi, siyan mo hoda noi. Te senotte ami jodi jatto hoj pei, jador sudom hoj pei, jador hoda hoj pei, hitte ami Bangla loi Ingriji loi lega legi gurinei golpo, kobita ligibong bab-bei ma-bon lok? Changma hodadi hitte no ligibong? Te senotte iyot bor bor hodogi legiye abi lecchon, amonottun boyose bej, buro buro boyos, aju dagibar, jidu dagibar, hakka dagibar, babo somanye boyos sagocche agon. Tara sidu hujuli tabode, Changma hoda loi lego, Changma jat baje rago, Changma hoda baje rago. Mui ar bej no homar, iddur song hoinei. Arekkan hoda puri pellong odi. Hodagan olode, dejhulottun judo judo manuj ejon. Dejhulot nanan jaulor harone Changmaunor abal hiyani age, mottun bej gurinei ei manuchchune bekkune tumi hobor po. Facebook sele hobor pai, WhatsApp sele hobor pai, nitto ode edare peleye, ode odare peleye. Ei peleyegan bondo oi jok. Iyot amar mukpatti agon, tarare mujungot ragenei mui hongotte. Sidu manuchchune hoi no paron. Hole mane dor dor tor tor. Tare ni sumi dunni nollu. Te senotte mui hongotte jattore bajebar sele tumi tumi age sobo nei. Amare dego pot. Ami tomare lega debong. Leg noa debong se hoda no hobong. Lega debong egottor o. Ecche senotte ama idu je bhai ebaron. Ei manucchuno ebaron, o manucchuno ebaron. Bekkuno bujibong, bekkuno hoda hobong, jattottei ami. Nabile edaralloi bujibong, odaralloi no bujibong, siyani hono hoda nei. Jigune Facebook live soler, mo hodagani ekkere dole dale post guri di. Sunodok sigune bagigune, jate tara buji paron. Na, tara doran hulo age, bekkunotte hulo age. Tara sadonne jattore egottoran. Te senottei bana international nang dine bor bor gop maribong no obo. Nijo monanore bodola puribo, nijo monanore bujo puribo je iyenor manegan hi. Bana more mui highlight guribatte jenei international program ekkan daginei mui bekkuno sidu ekkena sin porichoy odung. Ei mentality thele bab-bei ma-bon lok jonome jonome Changma jat uddur guri no paribong. Senottei bego sejodi bekkunore juju gojenei ecche naj git seba dole dale je hodani suni jela, je hodani hoyon, se hodani monot ragenei jattore uj guj dibattei setta seretton sale jeba, ei hojoli ragenei mo di ekkan hodai thum gurilung, bekkunore juju, sijiret bekkunore.